not that good, Joe. Thank you, Rick and Nicole. Here's McKellia Clifford, lot 202 in your Cadillac, Pine Ridge, 4H, somebody give. Out of here, 5½. Hit 5½, 5½, 6. And pick up 6. He got her down, 5½, he got her down. Get a good big 6 and a half, and there, down here, and 7, 7, did 7, and 7, over down there, down here, and 7½. And a 7½, 8. 8, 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